Kedethe ningje rat aphan kepachethangji aphansi penang ave nelitum live vanglo. Lasi labangso live kelang korte ingjir atum aphan an sitame kardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli ladak Korkanthi constituency along neli Babul Rongpi president lo. Lasi neli thetheni BJP atum aphan kipudunji neli ninghang. Jasemet ke non tarik 9 arni, non date keja abangphu atum aphan kangvai arni lo. Lasi date keja atum aphan abangke Arnam si kangvai apotsi ilitum kadokave atum henlo Arnam saidelo. Laso apotsi la date keja abangphu atum aphan non ilitum kangvaidun nangji aporlo. Lapen kopi apotsi ilitum date keja atum aphan kangvai nangkok pulo tangte ilitum akedorde, akephuphe, ake-un-e an isi pen isi nangkepi-unji aphansi ilitum a-date aphan nangkepejaji aphan ilitum ingvaidun nangkok lalo. Lasi non ningkan 13 BJP atum ilitum aphan nangjalo, alanglitum aphan ilitum si ingvailo, ilitum aphan nangkeja, ilitum kopi kelong ma kelongle ma labangso alam neli kipudunji aphan ninghang. Lasi jasemet ke ilitum BJP aphan ilitum paremvek nangji. Kopi apotsi paremvek nangji pu neli se kethe pen kipu alamthe ke lapu henlo. Point number 1. Lahelo lake riso ejang atum aphan voreng avarsai ningkan 13 pipe pin khangjang. Laso apotsi ilitum BJP aphan paremvek nangpo. Non la tarik 9 arni abangke BJP la Podum Phul along itum vote ador keso nai itum berbedet nangpo. Non neli pudamji ninghang lahenlo. Pini nelitum ladak Korkanthi constituency arlo keparlo Tekelangjun, Dhentaghat, Paklongkam, Samelangso, Langlokso, Arlongbuti, Phongbirik, lapen Samtaro arong anat, Dokmoka anat pen danglok, dak Korkanthi constituency, Mahamaya constituency pen danglok along 27, constituency 26, constituency 26 a constituency along Karbi riso ejang atum aphan BJP atum sakuri amatsi pipe pin. Laso apotsi itum BJP aphan paremvek nangpo. Non tarik 9 arni abangke itum Podum Phul along vote jok nangnelo. Point number 2 abang lahenlo. Nelitum ladak Tekelangjun along henlo fluoride alang pen kejunra keso kesung kephoset nang adimlo. Labangso fluoride alang dak Tekelangjun do puke Tekelangjun atum anvet le kachini kali. Ladak Karbi Anglong a-district atum an le kachini chot kali, Assam along le kachini chot kali, India adet along le kachini chot kali, pirthe adang ladak India along ke Karbi Anglong a-district along Tekelangjun ahavar alongsi fluoride alang, laso poison alang ke dak do pu ningkan 13 BJP atum charidet labangso Tekelangjun area aphan mesen alang nangpajun thekthe pin. Lasi laso BJP aphan itum paremvek nangji pusi neli live along pen Karbi Anglong arat akorte atum aphan neli choningrilo. Lapen dak Korkanthi constituency area monit atum aphan an neli choningrilo. Non kevangji tarik 9 ke la BJP Podum Phul aphan abangke itum berbedetsi, itum kisi arjan along bersi BJP aphan itum parem nangpo. Anke point number kethom abangke UCC. UCC jongsi ilitum a-Karbi Anglong along ba ilitum Assam along jongsi nang-implement det pulo tangte ladak ke Christian atum det le kesungji kali. Ilitum Christian kalidet, Honghari arat aphan sitame labangke kesung thepik khangjangji. Matha krang nangne. Laso kesung ke ilitum jongsi matha krang pulo tangte lake ilitum mo labangso kesung chehek un-edetji. Labangso alamsi neli nanglitum aphan choningrilo, Non kevangji tarik 9 ke itum BJP atheke Padum Phul aphan itum vote amatsi jok nangnelo. Lahenlo. Lapen mohet la point number 1 along lahenlo, sakuri pu alam. Ningkan 13 BJP atum charidetlo. Ningkan 13 bang 13 a-Karbi aphan anta sakuri pi un-e. Laso apotsi BJP aphan itum paremvek nangji puke neli ase kethe pen Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Lapen dak Korkanthi constituency arat aphan choningrilo. Lapen tovar haihui setame dopiklo. Lapen ason ason kachingthur asai setame ladak BJP atum klemklepin. Non ketherthu abangke Orunodoi pensi kether. Lasi labangso Orunodoi alam ta neli thanji ninghang lahenlo. Orunodoi apoisa ke lake rat apoisa, lake BJP atum apoisa kali. Athe la example neli enlo, Bokbok athe Ilin, Haldighati lapen Doboka jongsi nanglitum namdamlote Ilin ador along sika 25 kalite 30 la-ansi enchot. Seta ladak Karbi Anglong nangluchoklo tangte Ilin along 60, 50 lasonsi ke-en. Lasi la sika 25 mate sika 15 la-an an apoisa ilitum along pen tax nang-ensi lahai hai Orunodoi ilitum aphan nangpilo. Orunodoi pipe aphrang ke gas ador ta batbe lapen arlosomar atum kethak apirthak labangso ahon ador ta batbe. Seta Orunodoi pidet pen ke hon ador ke bat, aphrang ke 600 vet Ilin ador along. Seta non Orunodoi pidet pen aphi ke hon ador ta 750 an kebat do. Lake example chotlo. Lasi hon ador along det le kepaso kali, Bokbok athe along ador chot le kepaso kali. Kadokave along ta ador kepaso saide la BJP atum kechomatha. Lasi non neli kechoningriji ninghang lahelo, kadokave Karbi Anglong arat aphan an sitame la non ephong tarik 9 abangke itum BJP aphan paremvek nangpo. Jongsi itum BJP aphan paremre pulo tangte ilitum akesung jok un-elo. Ilitum arisomar atum sakuri longlelo. Lapen ladak nelitum Tekelangjun area along fluoride alang akesung, labangso poison alang pen itum jok un-elo. Lasi kadokave arat aphan tame choningrilo. Lapen PGR, VGR along le ta la BJP atum ketharlelelo. PGR, VGR apharman si Uriel Timung akehai ke apran chipi nanglo. Laso apotsi laso PGR, VGR along le pen ketharle thekji aphan abangke nelitum APHLC atheke KCR arjan alongsi nanglitum vote jokvek nangpo pusi nanglitum aphan choningrilo. Jongsi nanglitum KCR arjan along vote jokra pehai hedetlo pulo tangte Uriel Timung hala BJP a Padum Phul along jongsi nanglitum joklo pulo tangte Uriel Timung kithi ke pathi nang, kithi along kechekroidun angthek pusi neli puji. Lasi jongsi nanglitum Uriel Timung aphan jongsi ning ingjinso, alangli akarjong tame aning pareng mesen nang pulo tangte KCR arjan along nanglitum vote joknon, mo jongsi haidetlo pulo tangte labangso PGR, VGR along le pen sitame aron re pen kedo atum aphan tharlepo, lahenlo. Lapen ako puson thakthaksi non solar project, solar project an along sitame 18,000 bighas along le la BJP atum lahai aron re pen kevan. Lapen lason thakthaksi dak Samelangso sitame 5,000 bighas along le kacheraiji pu latum kemang sitame nelitum APHLC atum kedamtang kachesong pen, chesong thip pen apotsi nelitum labangso along le pen sitame, labangso Samelangso anglong pen sitame nelitum joklo. Lahenlo, lasi neli Karbi Anglong arat aphan choningriji ninghang, non la tarik 9 ke nanglitum la BJP aphan thu ke vote jokrinon pusi nanglitum aphan choningrilo. Jongsi nanglitum BJP aphan jongsi vote kejoklang pulo tangte Karbi arisomar kadokave atum sakuri kelongle pen plengsetpo lake. Lasi labangso Karbi arat, Karbi arong jongsi sakuri longlap nangji pulo tangte ladak abangke kadokave seta KCR arjan alongsi vote jok nangpo. Jongsi Karbi arat, Karbi arong arisomar okorjang jongsi sakuri long nangji pulo tangte rong asar atum seta ladak asapso kematha keparsikdun nangji akenang do pu asonsi neli Karbi arong rong asar aphan sitame choningriji ninghang, lahenlo. Lasi neli lam keding abangke ningjejelo, non tarik 9 abangke ladak election ilitum along nangbipo, labangso ladak a-election kebi along abangke ilitum la KCR arjan along lang pamesi vote jok nangpo. Lapen non ephong abangke Nanglitum ador keso nei avut kejok abangke nanglitum jok naknelo, lake haivek pu. Athe non abangke prekjam prekjam tribal arat sitame nangbar-olo, prekjam prekjam tribal arat sitame non abangke kachini nat paphrang-olo, apotsi non tarik 9 ke vote jokvekpo KCR arjan alongsi. Lapen haivekpo, nanglitum avote jok pen nanglitum asap ta phere nangnelo, nanglitum lake kehai angthek alongsi nanglitum joklongpo. Lapen ako neli puji ninghang lahenlo, nanglitum ador keso nei avut kejok along konane mobile pensi nanglitum along, hala BJP atum amobile along nangtheklong-etji puke, lake kepacherai thektik alamlo. Arnam ne nangsunphlut seta nangli kejok avut along majok ta nangthekdun longle, arnam ta nangthekdun longle lake. Nangning arlo kachepare, nangning arlo hidhanto alam ke arnam ta nangchinidunde. Lasi nangli labangso KCR arjan along vote jok seta hala BJP gunda atum amobile along halabangso KCR alongsi nanglitum joktanglo pu majok ta nangchinidunde lapen theklongle lake. Lasi nanglitum masap ta phere deri, lapen Orunodoi ta nanglitum aphan nangthanpeji pura nanglitum mathari, nanglitum a-Orunodoi jongsi nanglitum aphan computer along jongsi renewal kuri ponpedet pulo tangte, nanglitum mathari, election detlo pulo tangte ilitum DC office damdet nang, haladak DC office along ilitum damlo pulo tangte renewal hala DC office atum nangklempidetpo, lapen nanglitum kai kachelong thakthak asonthotsi labangso Orunodoi apoisa tame nanglitum chelongpo. Lasi Orunodoi kelong ke nanglitum apoisa, lasi labangso Orunodoi ke nanglitum longpo. Lapen APHLC jongsi hailo pulo tangte, hala Orunodoi renewal kekuriredet atum aphan sitame renewal kuripidetpo, lapen kelongle atum aphan sitame kepalongji aphan APHLC atum ke klempo, lapen sakuri sita Sar J I Kathar putanglo, keduk nei ahem pensi sakuri kepiji pusi akehai Sar J I Kathar alangli ningjelo. Laso atengsi APHLC atum ke keduk nei ahem pensi sakuri pipo. Sakuri jongsi longlo pulo tangte motor ta itum chenam thekpo, hem ta itum chikim thekpo. Lasi neli keningje abang epiding o-elo, la-an alam than pensi nanglitum aphan choningrisi, KCR arjan along vote jok pen nanglitum pehai nangpo, lalo pulo tangte itum kelong nangji an, antame itum longpo lapen Hemprek Article 244A sitame create detpo. Lapu-an alam than pensi neli lamthe rebik cheklo. Kardom.